Hello bafanzi ba Akejo Media turabaramukije turabagumbiriye aho kwira muntu wese aherereye aho muri hose nimba ari mwijoro turaguhaye mwiriwe nimba ari kumutaga naho mwaramutse aha turi ni muri inyubako za Akejo Media murabona ko ibintu atari bibi cyane izina ni kwigize Samuel behind the camera turi kumwe na director Zone uko murashobora kumwita Alexon umunsi rero turafise umutumire muri zino nyubakwa zacu za Akejo Media ibintu ni fire kuko ni first ikiganiro ca mbere dukoreye muri izi nyubakwa zacu ego ni ibintu biraza kuba bimeze neza ego reka tumuhe ekaze turakuramukije umutumire wacu umeze neza namahoro no kurinda kaze mu nyubakwa za Akejo Media nyumva gute kuburi hano masaha no kurinda ryowe cyane kandi mbonera akajyo gushimira Imana no gushimira Akejo Media mushoboye kunyumvira mu kantumira ego uragize neza aha aye ndetse niho iyi office gitangura gukorwa iki ni kiganiro ca mbere urumva namateka mu yandi ego abariko baradukurikirana barashobora kubidondora kugira ngo bakumenye uburiwe en general murakoze cyane ntanguye gushima ko munyumviriye ko ikaba ari ikiganiro canyu ca mbere ndabashimiye kandi ndashimiye n'Imana hama ku mazina abavyeyi bantaziriye nitwa Akira Divin Merveille hama nk'abasanzwe mba mu Nyabugete ya gatatu hama nkaba navukiye Kanyosha mu 1993 hama narize amashuri mato bita maternelle ndayiga kuri SOS mu Nyakabiga ndasubira ndiga ayakurikira primaire ndayiga kuri SOS nyene mu Nyakabiga hama ndiga secondaire ndayiga Saint Joseph n'andi SOS gusa sinagiriye ubuntu mushobore guheza mugabo nta kibazo ego murakoze cyane mu kumwidondoro wanyu ndibaza n'abariko baradukurikirana bakumvise wari we Duve uratubwiye yuko uwize amashure y'intango ndetse n'ayisumbuye ariko ntiwashoboye guheza niye mpamvu yatumye udashobora kurangiza amashure kandi wari wayatanguye bon ego impamvu ni nyinshi ariko mu nkundire nshobore kuvuga kimenya mukuru catumye ntabandanye ishuri ni kimwe benshi bazi hari ibintu bitwara abajene bubu ibiyayuramutwe jewe nanje rero ikintu cita kiyayuramutwe nico catumye ntashobora kubandanya ishuri ego ni kuvuga ikiyayuramutwe kimeze gute catumye Dive utabandanya ishure ego urakoze cyane ikiyayuramutwe kimeze gute novuga ngo ni ikiyayuramutwe gikomeye cyane kandi kizwe ubonye nshatse kukivuga byava bicanga abantu nashaka mvuge ingene nagitanguye ego Jaco natanguye nywa itabi risanzwe hama ndasubiranya urumogi ngerageje gutanga umuco natanguye itabi niga mu gatanu bivanye n'ibihe nari ndimwo bivanye na histoire y'ubuzima naronse amikirambabaza hama numva umengo DJ nyene ku isi numvise histoire y'abavyeyi yuko atabavyeyi biologique mfise ariko Imana yarampaye undi muryango abandi bavyeyi kandi bankunda nanje nkabakunda hama rero muri uko kumva ico gikomere ko kimbabaje hari ukungene je ico gihe twaba mu Nyakabiga hari ukungene twabona abantu badukuriye bakuze b'abajene twabamviye kujya kuntu ubona umuntu nyene w'umujene agenda anywa itabi rero je ariko nabaraba ugasanga umuntu anywa itabi ahantu ha wenyene yicaye gutya ariko ariyumvira nani ndavuga ati muri ibibazo mfise ibyo byose naje nofata itabi nkajana haje nyene nkakurya vyomfasha niko kuko natanguye itabi bien sûr nari kumwe n'abagenzi nyene nyene baranywa ayo matabi ego ndanywa itabi mwaka wa gatanu ndaja 6e nywa itabi 7e canangura urumogi urumogi rya rusanzwe ndarunywa 8e ndagenda haja nk'ibinini ibya binini bimeze gute ni binini bita diazepam binini bisinziriza abavyandikira kugira abadatoritiro ego ndabijako ndabinywa nja ku nzoga zikaze hari amakanyanga hari burya buyoga bwo mashashi bituburike mugabo hose sinigera numva ko ikibazo ndiko ndatora inyishu hama rero ikiya aho sinariga narabandanya ishure gusa 5e aho ntangura itabi naratemutse ego ndaja 6e 7e 8e mejeje 8e ngiye 9e cantangura rero canangura ikiyayuramutwe rero nocitako kigezweho muri no minsi kandi cisha abajene benshi ni ikiyayuramutwe bita boost
nako ndavuga ko naciye ntangura ikiyayuramutwe kigezweho cyane cyitwa boost. Rero iyo boost vraiment ni histoire ndende, ni birebire sana, nibyo dukeneye kutubwira iyo Yego, boost. None pore kwanza muri ubwo buzima waciyemwo ukaba stressé ku buryo uhagarika n'ishuri bivanye n'inkuru wumvise yaguciye umugongo birakunanira kwikontrola uca usanga wagiye muri izo ngeso. Uratubwiye yuko waciye ubandanya unywa ibiyayuramutwe ndetse bikaze byitwa amabooster ndetse na bijya binini bisinziriza. Mbega hoho ivyo byose mwabironka gute, mwabironkera hehe, byaraborohera kuronka, mwabikoresha gute? Okay, murakoze cyane. Mone ukunye twabironka icyo gihe hari umva ko hari kera hari 2013-14 rero ntibyari bwagwire kenshi hose ahantu henshi twabigurira mu Buyenzi. Ego mu nyuma hazamo Kamenge. Rero uti twabikura he, twabinywa gute, mwabikoresha gute? Ego en fait na iyo boost wumva iri ubwoko bwinshi. Hariyo ufite ni heroine. Ego hariho twekera bwa mbere yari kiri poudre, twayigura nka poudre, twayigura 2000. Hama ibaye poudre hari ubwoko bwinshi bayinywamo. Ego bwa mbere aho kuntu twafata hano urumogi rusanzwe, urumogi ukacufata kagafu kagatekeye mu gashashi gato, ari ukuntu babikora. Ego ukacufata ugatobora n'agahwa cyangwa n'akantu gasongoye, amukacumemerera hejuru mu iganje, amukacutekera, amukacucoma, amukacukwega ukanywa pardon. Hama rero kuranywa nta mwotsi wasohora, bana kunywa itabi. Ego nta mwotsi wasohora, umva wigumiza urumva ingene bya uburemere. Hama ego rero twanywa ubwoko bwinshi. Ndabwiye ubwoko bwa mbere je natanguriye ko mugabo ubunye sinaza yuko ubunya gikoresha. Hama yindi systeme yari par aluminium. Aluminium bafata kepapuro cha supermarket ari ukuntu bakora ko kijya kera, bagiye papuro cy'indani. Hama bagaca bafata twacha tukabumba, bana kujya rubufu ari ukuntu wacu kegeranya kakabumba. Hama kacu gashira kuri aluminium gashira ikibiriti munsi, hama ugaturira ugakwega gacukwega. Hama gaca ubundi buryo bugira gatatu. Uburyo nabwo ni injectable. Babishira mu rushinge, hama kaca wiboha umugozi ukarondera umutsi, hama ukiteramo. Hariho n'ubundi bwoko bitwa crack, mugabo bwo ntiburagwira cyane. Mvuze bwo bwoko kwera ari bwo ubugwiriyeho n'ubunye benshi ari bwo bakoresha. Ego ndumva byari bikaze gose ivyo bintu kuko byatumye binaguhebesha ishure. Ndetse muri ico gihe aho warubaye abantu bavyakira gute mu gihe warutanguye iyo ngeso imeze uko oye yo kunywa ibiyayuramutwe? aho ico gihe naba muri SOS. Hama SOS nayo ukungene yafashe umwana, kintu cyambere bahagarara ko nuko uburi kuriga. Wagaritse ishure baca bagusezerera. Entre temps wa mujyango nakubwira Imana yampaye, niho nakunda kujagira ama vacances kenshi. Rero nkiyagarika ishure, umva reaction ya mbere SOS yacigira, baci bambwira mpagarike gufashwa nayo. Ico gihe nabaye musuma kwera wariba. Ego cyane boost uko kuntu yari izimvye ntukora. Nta nukura amahera, wumva nta yindi mo yari hari, wacho uhitamo kuja kwiba. Ego no mu bindi bintu byankwege abo twabana muri SOS narabiba, ivyo wanje narabigurisha nkabimara kacuja kwiba ibyo bagenzi bawe. Nkaca ntandukira ku by'abandi aho usanga mugira amadosiye mabi, ushaka no bangira dosiye bica bitako cyame banishura cavuga ati oya uyu muntu yatunaniye. Ngiye muri iyo famille naho nyene shikanda biba none ni famille nyene. Wagiriwe Imana ikagutora. Ego nkini naco rero urabona abantu banywa ibiyayuramutwe hamwe muri rusange n'abantu bashaka liberté. Ego kubera aho kungene bifise manki bitabironse, cyambe nushobora kuryama, ntibyabakundira kuryama, sinzira mu jono toritiro. Icya kabiri anonabwira ama symptômes ya manki yayo, hari ama diarrhée, ama vomissement, kabura kayabago. Rero narimva hakonorara muhira, hakonorara ahantu hameze neza, nkarandi garagura, nkaranda diane biki. Avuga ati omwe ngende je ngibarabara, ngende mwirigara ry'abandi, aho ngirageje ku umwe nk'unyarutsa gatoyi, naja mu bandi twarara mu bizu bitarahera. Ibizu bitarahera tukiba
tukaja muri ville tugasega ukabesha kugwaye nkatemberana impapuro zo kwa muganga zubeshi kugira ngo nshobore gusa kuronka amahera kugira ngo nshobore kunywa ivyo biyaye ubwo buzima ndabubamo cyane ndabanyibarabara gose gushika naho ndagwara ibituntu ndagwara ama infection ndagwara ibintu byinshi kandi ndazi ko hari abantu benshi bagiye barambona mwibarabara gushika naho mfungwa aho rero gufungwa byagenze mu mpimbaga mu mpimba gore cyane aho icatumye ufungwa cabaye igiki ico kintu wivyo kigatuma baca bagutwara mu mpimba cabaye igiki icyatumye mfungwa yote ni giki icyambere cyatumye mfungwa urumva ni losome y'ikibazo urumva ko ari boost nyene boost hama hari muri ville tuyese nzovyibagira no kuri kwimana hari muri ville sinzi ko na française école française ahiye ndahabona je fete natembera muri ville yose ndibuka urabona munyakabiga naho munyakabiga imvye nashobora kuvyuka mu gitondo hamwe n'imvira none ubu ville yose nayejeje abo mbesha narababesha abo niba narabivye ukamura handi ushobora atamvuga tubure ikintu gihari ndabise impapuro zo kwa muganga kwa nari narakoresheje kubera ngiye kwivuza igituntu bari kwa guafishe yo gufata imiti je niyo naca nkoresha rero nabise umuhungu w'umugenzi twabana ngaho mu Nyakabiga muri ivyo bizu twari tugana turatemberana amaduka fatanya Kabiga uje mwijabe tugatembera mu isoko ndaza abantu benshi mu isoko canke baranze ufise ibyo bipapuro nyene uwo muntu yagenda aramvugira ngo yaragwaye iki barabona ko ufite nabanonze nayinonze gose umve traje twagira nava mu Nyakabiga aca nduga jabe aca nja kuri Kotebu aca nzunguruka kwa Sioni aho so masonge baranze harabadu amatomati mu isoko amahera bakayabaha ibintu bitesone sana bisarisha abadu amahera menshi gose rero kaca mubandanya muja kuyakoresha taja tugenda yego kugira ufite twadushaka ufite umuntu ari muri manke umuntu atabironse naca tokora ico bituma kenshi abantu banwa amaboost usanga barakora ibintu abantu bakavuga uyu muntu yubatse ikintu kwe gateye nubwo yego ari normale telefone yawe urana telefone yawe ashaka kuri grand frère kandi nzi kumfasha ibintu byinshi nzi yuko uri dore nka mama wanje yego nkavuga ati telefone yiwe ndayitwara bien kandi nzi yuko inyuma ya byose ngira ibibazo sinza gutamuhira kandi mbaza ati ako ndayitwara sintamuhire nabandi abizi yuko ntataha nkabanza ati ibikurikira nibi hari undi ashobora gukora ikintu azati banshikiza mu gasho ndaguteye n'inkuru hariho n'abagenzi na imfisi babasuma yashobora kuri park ndahabona hajya akaja kwiba ahantu baca imanza wibaza akiba amajistra akamwiba isakoshi nk'amashini impapuro z'akazi kandi akabaza ati nibamfata nja mu mpimbo rero ndiko ndakumvisha uburemere bwa boost uvuga ati uba mu mengo urapfuye nico gituma abantu benshi bananira guheba kubera bifise ububabare ugira mwete y'ubwo rero ibyo naje kubikora no gutera n'inkuru ko nigeze kwiba ni telefone y'umukoloneli umukoloneli ntashimye kuvuga yego ndayitwara nzatu yunyamwe yumfata n'ubwo mu mutwe cyamfa rero ni ibintu bibarindisha biteye ubwoba kuko ndakubwiye ama injection cyane nakubwiye arashobora kwiyagaza ku buryo yumva ngo n'umutsi yo ucomora rero acavuga ati hakomera gutyo avuga ati reka je mfume ndagikora mu nyuma basi nzosaba ikigongwe bifume bibajewe umubiri wanje wakize je natekanye none icatumye rero uja hajya mu mpimba ugafungwa yaba yaction iyahe wakoze yego merci beaucoup en fait nako ndabwira ko yari kuri française ico gihe nari mvuye muri ville ico gihe narondeye amahera ndaburanirwa sasa uwo munsi ntashe umva ko na Nyakabiga ndibuka nari naronse duhera dukenya mugabo amahera vyagurwa en fait byatera biduga ku mwaka rero ndageze nca mbona umupapa nyene mugabo muri akiri muto yambaye amarja mu izosi ndavuga ati uyu nyene kugira ati diri ni bana ntancika sasa ndamucora tu ndamubwira ati bana gute ndamubwira ati ndagwaye je gucyanye sangana umuntu wo mugagara sanga arabimenyeye acambwira ijambo rirambabaza acambwira ngo tubonga mva mu maso mwibaze ko tutabazi ngo munyonga amafayiro nizo bose niko batita ivyo amazina menshi bakoresha ambwiye gutyo ndababara aho narinzi ko ngira nkiriragira yampa amahera nari maze kuva mu gitondo hari ma 18h ntararonka n'akadozi na kamwe
ikintu kitaba wumva ubuze amahoro muri wewe. Umva navuga ati ndapfuye. Iyindi minsi nashobora kuva mu gitondo gashika saa 4 naronse nkaca mba normal nkabandanya ndondera amahera ndipoze ngo umunsi narondera amahera hasi hejuru. Ego Sasa ebana turavugana yarakumwe yaravuye mu modoka. Ego aca yinjira indani muri Française hari habaye ikirori kanaka. Rero mu modoka yiwe yari yashizeyo ishakoshi yayishize yubona yarimo 5 miliyoni. Nabonye imodoka avuye ko gusa ndavuga ati reka ngene antreta. Rero arukungene biba hari undi muntu yari yafashe umuryango w'imodoka yiwe kujya ubloka nawe yafashe umuryango nawe ubloka ujya muryango yafashe ni hugarika. Sasa rero hari ishakoshi na ordinateur amwe 5 miliyoni. Bobo je twiko turavugana babahungu bo baciye bagenda umva ko bafashe imodoka baca kuri isakoshi n'amahera na ordinateur baragenda mugabo mwari muzi nanyi mwari yego nari ndabazi namaze no kubabona namaze no kubana ndavuga ati ndabakurikira. Okay ubaca baragenda sinamenya aho bagiye so atamenya kabiga cyane mwijawe. Ego je rero canje umva turavanye baragiye indani muri Française nanje ndabandanyije yanyimye cyane nanyaruka mvuga ati ngiye kubarondera abahungu canje kwarondera mwijabe nkikiri mu bwiza. Mpagaze ahantu twabigurira kujya gatatu mu bwiza cyambona imodoka ije isana yayindi isa nkajyanye n'akuye komere yo gatatu niyagiriza je biza nko kumwe naguye mu mporero. Chambona arahagaze imbere yanje amanurikiye acarampamagara ati ngo hano amamagaye ubujuju nari mfisije muri uwo mwanya kwa kuntu umengo n'ubene bariko barazunguruka neza wabuze arampamagara cyane baza ati kumbure akenye kagarutse bijana mu bwengera yavyemeye agira nshorere candagenda ndamushikiriye aho nyene yari kumwe n'abahungu babiri nyene bamwe abasore Wana wasotse mu modoka bacu baramfata umwe nga undi nga. Ndarumva mbwiye ngo we rero ngo ordinateur yanje miliyoni 5 ati yo chaki. Wewe uca baragaruka ati ya. Ndiyo bakurere. Turazungura bambwiye ati peti utabanyeretse wewe ebana ni mubasho kandi wewe ni ngorane. Turabarondera turababura ebana ikibazo ngico besere bana bambaza ndarahira jewe sinzi sintabwari besere naragwariyeyo nibaza yuko intango y'ingwara nagwaye nibaza ko yatanguye muri besere bamaze kugufata urumva barakugumijeyo igihe kitari bangumijeyo ahandi bamarayo 2 jours 3 jours ukaja kuri parke gusamba mukatugenda swa tukaja mpima cyangwa ngataha je bangumije 2 semaines najya ntafungura amamanke rero ajya amamanke aramfatirayo ngira ya madiare nibiki hanyuma mu nyuma haza abamaso batuzaniye intete nja kujya intete rero kwera inzara yaho arukungene rero baca ubwa amaso twazireze atunanira acha tubwira ati ntajya dusubiza inyuma ronde ibintu tubashiriramwe bamwe bazana impuzo babashirira ngaha abandi bazana ubushashi abandi bashira mu maboko je ndaburi cyonza ncanzana gashasha abana bwashashi bashira mu isukari cyangwa umuceri canzana kaje niko wateze baranshiriramwo rero banshiriyemwo iyo joro twari twaje twese candugara ishashi mu gitondo cambyuka sanga byagaje rero kunzara ari hari oya naho bya biri mwinyo twarabije candabirengera ko ndabije rero naye mama make narindi mu nibiki bica biravurugana mu nda chanja mu mpimba direct bagukuye abatwara mu mpimba direct ndaja mu mpimba ndamarayo 2 semaines canda gwara zose uri hariya ndi ndani none ubuzima bwo mu mpimba ugwaye wagiye ugwaye urumva ko wari umerewe nabi umaze gushikayo byagenda gute warubayeho gute hariya mu ko narimbaye kwere byari ebana reka no kubinyibutsa kwere ubuzima bubi cyane bano kubwira yuko mu mpimba man urazi ko babaha irobo y'ubufu ngira karite yanyuma ibaho ngira mu buru ngira kwisi yose niyo myiri yego baca baguha n'irobo ry'ibiharage ukaca wimenya ingene biteka kandi ukabijya umunsi wose ubwo bufu baguha ubwo bugari n'ukuri kw'Imana nawe nyana boshobora rero urumva icyambere mu mpimba uragura hurara urahagura atamayero gira urara hanze urara mu mbeho urara kuri terrain urara hasi kwisima naho gize ngo uragura usanga uguza oya usanga hari akantu bitaka blend usanga kavaho ngaha nk'imetero gacanga
gaca kangana nk'uko ako kablende kaba kuzuye nk'ibihere n'ivyatsi biya vy'amakara afata umufuko bagaca bashona niye mwirarero mu nyene iyo niyo Dodoma rero ubwo buzima rero ubuzima bugoye sana none byaca bigenda gute urubwo buzima mwacamwo turumva ko bwari buzima bugoye gose none kandi nawe amagara yaragukitse byagenda warafata imiti uri hariya mu mpimba byagenda gute ni ibintu n'ubuntu bw'Imana tu bwagendaniye umuntu n'ahandi jewe n'abantu bariyo benshi bavyibuka banje barangira ikigongo abantu bose bavuga ati ujya mu arapfuye nari mfise à peu près 35 kilo 35 kilo abantu barambona akangira ikigongo imvire abanyororo bonyene baragira ikigongo bakanzanira utwo kugira nabonye nasanga nta mahera bafise naki bavuga ati umuntu umwanya n'umwanya arashobora kutujana bakaza babonye ingene wari umerewe yego bakaza hari abayisilamu baza bakizwa bakaza bakambwira ati yo pole sana none uragwaye nibiki nabwo ndagwaye rero canje mu gasante do sante kaje indani baramvura yego baramvura mwaje nabwo ndaribwa mu nda andreta kuva nkiri besere namaze 2 semaines ntagira toilette 2 semaines ntagira toilette ore cyane rero inda istangura kuvyimba rero ndi mu bitaro gasana do sante ko mu mpimba muganga nje ndaribwa sana arampa ibinini vyo mu nda marbendazole ibiki uranwa bwabo wapi naco vyahinduye iyo biti yose abona kuma numva ibana mu nda ndibwa sana rero numva inda tanguye no kuvyimba sasa yo uwo muganga yatuvura akanda bakambwira sha muhungu none wewe umva nayivuriso ni mwabwa ati sha owe rero ifu ko bagusora uje kwa muganga hanze rero minimum umuntu wasora kwa muganga aje kwivuza amaze ni buri 3 mois nawe wari umazeyo 2 semaines n'imigucyo rero urumva umwe nibazo byo kumavyongera mu bindi ntibyari vyoroshe nuko bitari vyoroshe sasa ndavuga ati none mana nje ndapfuye mugabo rero abavyeyi ndashimira reba mama bo mu mpimba abamama bari aba bantu bari bajije gutanga impusha canke iki baraje kundaba baragira ubwoba baravuga bakubonye ukuntu umerewe baravuga ati uyu mwana ntiyo aracari muto niyo firanga ati nubwo atarakwiza ikiringo bisabwa ayo mezi yasabwa kugira ivyo ntibikunda rero ndashimira Imana yarabigiyemwo yego baravyirukamwo barahamagara amafamiye iki abanzi baramvugira baratelefona sinzi umukoroneli yatanze intervention baca aravuga ati nagende kwa muganga iryo joro nyene ndayavyimvye igera igire turike ana guturikanya guturika rero sasa canja muri pensileja niho bakuvuriye yego namfise abapolisi babiri bancunze hama bica bisabwa nyene ko ngirirwa operation barambaga rero igitangaje shima twe twanywa ibiboro umengo hari ibintu vy'ibisazi uzi yuko ndazi urubanza mfise gwa 5 million ordinateur rutari bwanaciye naye bwanagende ngo banancire imyaka nzomarayo ukacuraba muri uwo mwanya uri mu bitaro ndaremvye bambaze rero urabona kujya kuntu abagenzi inshuti ababanyi baza kukuraba kona turi ngo bumva ngo diva rapfuye nuko inari mfuye aro n'abantu bavuga ati hana baza kunsengera banyihanisha ati wowe wihane ugira ugende ku mwanya n'umwanya urapfa yego rero haraza abantu benshi mwakansikira 5000 10000 amahera menshi amwe sanga mwishuka gutya nje namvise umugarde malade mu Pentecote namukankamira ambwa ati we akacama amahera bamwambwa ati ayo bagwaye bose ma shiranga canshira mwishuka bamukankamira ino ugwanye yamanyama nyene urumva sasa ebana nkacangira telefona bise hana bahungu nita muna bagenzi nkaca ndabatelefona nambwira ati bana nzanira booster nkiza 50000 cyangwa za 30000 muri ya mahera ukacukura yandi bagaca banzanira n'umandi mu bitaro ndagwa uragwaye bakugiriye operation bya bintu ukaguma ubitumako uraga mahera nyene abantu baguha nkabinyorera yo mwenya abapolisi bakanda ingene iriwe mu gitondo akona niriwe ntekereje mugabo mvuye kubinya umwana ndababwira ati umva rero kuntu bansuguma mu gapusupusi bantwaye muri toilette yego bamaze kubinshikanira ujya mu garde marane nambwira ati umviriza muganga yambwiye nzoze ndimenyereza uza nditwara tuwe guma ngaje nijane kugira ronkero ujya ngaca ngitwara amezi sindani ngaca nkubita muri kare ngaca ntegura ivyo ntegura uya nakubwiye vy'amaluminium ngaca ndabinywa rero musohotse naza ndundi
uri uwundi muntu amengo ni anesthesie nde acanangwa yo gucangamuka rero ko nabinyoye gumusinzira bacabona ngo manicaye mu gatebe nasinzira bikakomva no muri kaga pusipusi tete muri abapolisi babiri harimo umwe yakoreye mu bwiza uko no bwiza barabidandaza yarasanzwe azi umuntu yabinyoye ingena meza ama rero akaguma avuga ati sha uyu muntu kweri ku mateka yiwe twumvise iri pare yuko hari abantu bayimuha rero umunsi umwe rero ndavyibagira kujya n'uba wahamutse uvuga ati babinzanire nane namaze no gusubira no muri manki ego rero nyamuti barabinzanira aranzanira urumva rero kumbe abapolisi bari bamaze kumupangira imigambi nta makuru mfise rero ico gihe wa mu garde marade arandeka barakujya kuna Pentecote bitekereje neza cyane candijana ndagenda ndashika mu toilette ndategura ivyo ntegura ego rero babona ndatevye akanya kumbe rero kujya kubona nje igihe ababo niki navuga ati bana ndabishikire ntangure kubishikire kugira ndabiture candibagira gushira mu rufunguzo n'ugare umuryango wa toilette nanje bana baraza aho rero nabo batagiye aho batamenye ubwenge babanje kudodora bagidodora nanje ndahababuka candatora ndabizinga nari ico gihe nabifise udupiese tune ndavyibuka nari nafashe tubiri ndadushira hamwe ndatumatanya nitwa nagira ntangure kunywa natanguye kutunywa twatundi tubiri tundi twari mu kibiti cya cy'imyami je nabifise systeme yanje je no mugasho systeme narayigira bana batufashe nkuko ubonye kwa mugasho twarahababarira gose kujya kunjyama kwisima ari bihere ukaca kwitwa na manke rero indani wari umumengo giruve rero je no mugasho naravyinjirana gute nabifise aka elastike nagendana warabuya elastike bashira ku mahera je nacanda kazingamo kubi nkakizingira ko nkacanda kaduza nkagashira ngaha gaco bibohera wana wambaye impuzu cyane iboneka nta mwaca mfata cya kibiti cy'imyami nawe nabushizemo nkaca nduza umupira nkaca nkubitako bakadusopa iki rero nk'icyo umuntu adodo cyamfata cya kibiriti candagi shira hahandi rero shira yo gucyana bana kujupanika kacaracika candagikura candagishira ahantu ntavuze ini nyuma baca barinji aho nyene bacara bo mu muryango barinjira mo baca bamfatana ya aluminium basanga mugabo nta kiriko barasara bararondera baravusandaguza ibintu ndababesha ati nabitereye inyuma mwidirisha umwe agumangaye ndani undi azunguka kuraba ngo aratubeshe ngo biranyene barondera barabura haya babihevye tugiye nyene dusoze mu muryango je cyane igumiza inyuma kubera kwigumiza inyuma ko ararondera ingendo ushobora ingendo ushobora kubikura nka ndabita umwe rero acaguma inyuma yanje Plani bari bayipanze avuga ati none gute twari tumufashe twaba tubibuze akiraba hasi nyene yeraguza rero naye nabinyegeje ino nyene rero ndatambuka ndumigene kiwe kirakoroka cya kibiti kivayo mu maguru ndumigene gikoreze neza biranga kugira birabigenda gifata no hasi aho polisi ngo ngo mukorene acagitora yuguriye gucya ngo wabonye entreta rero hari abaganga bari bankunze bangiriye ikigongo bana umuntu agira apfe niki barabashokesa navuga ati ya gute kwera umuntu ameze gutya ushobora kuba yagiriwe operation umuntu afise 32 kilo umuntu akabandanya akoresha rero baca barasara tuburero turabukoreye dossier tugadusubiza indano bunyene ntarakira ngifise n'igikomere wibaza abaganga baravuga ati nyuma ya vyose entreta umudoktori yangiriye suivi umudoktori nuwo twabanye muri SOS kera aravuga ati no nibishoboka mwaramumpaye ugati mwe mwaramumpaye murindirige mwe vyonya mamushira muri dossier muzobananiza hariye ciwe rindira manze meze ivyo wanje ntarakira bwa yambwiye ati wozo marasimo nga kwera harimo igituntu kacabamwo niyo Christian sinare nagizeyo munda uko niyugaye acambwira ati imiti yose umve potential yarangiri kwera ngaho najya bien avuga ati ntiwosubira mu mimba kujya bujya bugayina na bya biharage ibingana gutya tiwowe gumatekana iyo dossier je twavuganye bazobandaniza hari jewe nije ndabarusha ati yakize mutware asawa candatekana muganda avuga ati dossier zibaye zibiri amahera niyo navuga ati je karabaye mu nyuma rero ebana c'était un dimanche imwira umwe yari umukizwa umwe ari mu Pentecote uwundi nawe yari mboregwa baje mu polisi w'imboregwa
uwo mborerwa acaja mu bwiza kunywa uwo ni umupantekote yari agiye gusenga dimanche ego ari ikanzu nambara ndende umva kugira nta mpuzu nambara kugira ngo ntizintoneke nari nambara ikanzu ndende ya noir camengera vero ma 18h30 ndayambara na vya biro 32 cyane inzira yo ndatorotse fata urugendo bana bamfata imbere y'umuryango portail ndebona kujya ushitse kuri portail baramuga ati tenda urengana umuryango ya nda numva umuntu ahoze kinyuma ngo hano ni warutoretse ugiye he ubwo batunye vuba ati bana tingahi dose ziragwiriye ngo ikindi rero ntibagiye kandi n'ukuri nshimira Imana gose hari ibintu ngo by'abavugishwa canke iki haraje ko haraza abamaseri kudusengera haraza abapasteri apantekote abaki abagira neza tuzaniye ibintu ku marayidi ndibuka hariyo umuntu kuri sinoreka kubivuga rero urumva barantorotse ngiye bien na vya biro 32 rero ndiko ndagenda numva umuntu ahoze kwinyuma uhindukiye gucyanye nsanga umuganga araho kumva rero umugarde malade kujya kuntu baramaze kumva ibintu by'iwanje ko navyonze bamfatanye biki babonye nsohotse baracavuga ati uwo mugarde malade w'iruhande yanjye yarambagije ngo ugiye ngo dive ati muganga ambwiye uzo ndagira agaturu ku mugoroba atingira nzunguruke none kuva mu gitondo wanse kuzunguruka amasaha niyo utangiye kuzunguruka aca bibwira umuganga ati cunga wa muhungu barajya mvuga ati ndasohotse ndagiye nda n'umuntu amaze k'inyuma bwa ati gugiye hedi ngo garuka ngo dusubire indani turasubira inyuma turagenda indani abapolisi barasara ngo wari dutaye ngo mukaga ngo nagusigara ndafungwa mu kibanza cyawe iki baca barasara ntibasaze ati twe tugomba tugusubira ya mukasho ntudukwegere direct nawe mudokiteri ariko aramvuga nawe nacarazara ati dapre ibyo doje kuvugana nawe uciye unshimiye gutyo nako ndakwigorera aca arandika urupapuro avuga ati tware uca usubira kandi mu mpimba acansubizayo baca barankora inani pansement acavuga ati cyo gikomeye cyo kunda hari abaganga bayifimye bazoyikurikirana ndasubirayo ndajayo nariko ndavuga Imana irakoze kubinyibutsa sinogera ntavuze ikintu cyabaye kuri Imana irabaho n'ukuri Imana ni nziza haraza abantu benshi bakadutemberera abayisilamu abakatolika abamasera abafurera abapasiteri ngira benshi ndi bukari umupeti yaje umwana akiri muto apana akiri muto umujene afise nka 18 ans 19 ans yaraje muri reanimation yose acatumbera iwanje arandamutsa ni sawa nanjye nanibereye mu macungu n'umuntu avuga ati bisanga ndimwe n'ibiki ampeta carambwira ati none umwitwa bandi tuyidondorana namubwira nitwa Divin nawe arambwira cyambwira ngo nje kubwira ijambo ry'Imana ati none nabandi bamabaza kumbwira nawe vuga aravuga mwumva rebe naguma avuga gumashigi ashimikira ukina kuvuga ngo Imana urabona ngo ivyo bimvira mutima wangu urabona ko ufise ubwoba ngo bw'inyuma yo ngaha ati we pe none umuntu afunzwe n'urwaye ategezwa kuba afise ubwoba nyene bw'ingene azova niki ndambwira ati uri kurambira ko mfise ubwoba nwari wewe sanje nayo mubwira ati urafise ubwoba bwova mu gashi naho togira ubwoba ngaguma yensista ambwira ngo mugabo rero ngo hari ibintu Imana ngo ishaka igusabe ubanze uhebe ukugira ngo nawe igukorere ikintu aravuga yakubwiye ko woheba yambwiye ati hari ibintu Imana ishaka ko woheba vy'ingeso mbi uri sawa araheza acambwira ngo dusenge ati n'abandi turasenga na duheze kiyago dusenga turasenga nani jyame we mukumugasi nanavyutse nadugije igitanda ndegamira gutya tuyaganegamiye aravuga ati senga arasenga ageza gusenga carambwira ngumvirize Imana irambwiye Imana yakubwiye ngo je Imana ngo irambwiye ngo ntandwi zibiri zisigaye usigaje mu mpimba udatashe uravye uburemere bwa yake keze baje kwa zitatu ama miliyoni 5 ni mashine navyo yayiramutwe ukashira ko no gutoroka ukoramya ngo desi n'ubanda nirwana sinaje no gusamba ntavyemeye ndavuga ati man burya rero kwizera abantu basenga aravuga ati kwizera ni kwizera kubisazi mu bisanzwe kandi mu kwizera wizera ibitariho
ukavyizera nk'ibiriho ivyo bidashoboka nyene ukavyemera ati ibi bintu uko bimeze kose genda bizokunda ego ngareze ko nari narigeze gusenga kera mugabo nyuma ndagwanda bivamo mwana bwa none ese kwana yarambwiye ati urabona abantu bose nabarenganye ariko natumbereye iwawe nza kuri wewe sha biraba sinogaze gusa reka ntemera kuvuga ngo Imana ngo yakubwiye agati sinopinga ivyo ntarabona tireka ndindi ngo tangira udutima tubiri kamwe ndapinga akandi uravuga ukwemera akandi campinga bimwe bivuga ati okay reka ndavyizere ndabe ko vyoba shati jerekana acambwira ati tora aca tora agapapuro yandika ko nimero yiwe ambwira ati ibi bintu ntivyagenda uko uzu telefone umbwira ati warambeshe ntivyabaye uko canke vyarakunze ego yunga ati shana ukuri urakoze agoma sango tube n'abagenzi ngo zo muri turondana ati we nta kibazo nimero urazitora acaragenda nimero yapfuye kugenda acanashira ku ruhande warumva baca bafata yumva mbangira ntoroke baca bansubiza mu bitaro rero bukeye na directeur bampemba ndavyibuka yaraje agize ati uyu muntu baramaze kuzinira sorti nyene mu bitaro ko ngindanye directeur araza avuga ati jewe umuntu ndamukubite gabaje agishika imbere anje gutya 30 kilo agize ati none uni nakubita aranda avuga ati ndakubitahe aje jambo yambwiye akimbona yambwiye ati ndakubaza warutorotse ugiye wewe nako ugiye gupfa mvuga iki gasha bwana ngo afuze umuntu wavuga iki n'ubwoba bwinshi ahubwo rero yaciyaza subwoba none ngo warugiye no kuri kwimana ngo narinzi yuko mushika ndakubita amakofi none naho no kubita uri mugabo nkubise we ngwana no kubita rero aho ndakwereka ingene ubuntu bw'Imana bugendanira umuntu Imana ni nziza ivyo biraba bari bazanye pick up ngo bayinjane mwa cyabwira ati yo pick up yitwara nisubire agira mu modoka yiwanje vangwa ucurinjiramo umvize n'umuntu bwana bwo buraza cyazana mu modoka yiwiwe vangwa na police bavuze ati nta muntu numwe n'abadokoro bahajyaye nta numwe yigira mu modoka yiwe turagenda cagenda arambaza none ndakubaza ufunzwe n'ibiki ngira ati nuko byose uramubwira hama uwo police twajanye ku ruhande mu modoka iyo ndi mu Pentecote dosiye yanje yarayizi kandi arumva ko ari ibintu vraiment ngo kubera n'umuntu ntiyamfashe yavuga ati namwiketse kubera nabonye asa n'umuntu babanyara umugine biki acamambwa ati chef ati yunye bamwagirije imiliyoni 5 kandi nta maprevari kandi nukuri n'umuntu mwana bayeho ubuzima bubi gutya na gutya acavuga directeur acavuga ngo ahubwo rero ngo ndakeneye ngo uwo muntu yamufunze ngo umuntu ashobora gufunga umuntu ameze gutya cyamya ngo dosiye yango tugiye kuyisubiramo neza cyane cyo birahera hama mu nyuma yenda camara wumve mu bitaro namazeyo indwi imwe canda subira indani camarayo indi ndwi imisi 4 indi imisi 3 baca baramagara kuri parke cujayo nja gusamba rero none narenze ati aho ni buri myaka mike ni 10 cyangwa 5 baza bamba bari 5 shike kuri parke abaje bakimanza imbara bajije imbara baki bose bambonye bagiruka ati nambaye ipantaro ikondane bazita inkondane yagera aha ishati nambaye yagera ngaha gutya amagufa niyo yari hejuru gusa baranda bavuga ati no bavuga ati uyu nawe wayishe umuntu bacavuga ati reka duhere kuri uyu nyene caja baraha bose je magarara imbere toke musore ibi nibi wewe gutya na gutya ati ivyo ino sivyo magistrat sinzi ko uraje kura imanza magistrat bari ruhande yawe akwagiriza nko kumengo niwe yarari magistrat anyagiriza umva nayo ngwaye nisigwe navuga amajama abiri gusa ariko rero nkabona gwavugana mu matwi baravuga ati yakwe tuyu muhungu acamuja ko magistrat ati none aho hantu bavuga yivye aho hantu niyo modoka yonyene yari ihari niyo modoka yaciyajako icya kabiri niwe muntu wenyene yari ko arahaca kuri ki hafashwe kwanza uwo muntu amufunza ari hehe oyafatiye yo mbwatono nijye nikosa kubona ataje toke musore usaba iki wewe ati jewe ico nsaba ni bibiri kimwe nta magara mfise yo guhunga naho noje nabazwe mu nda ndabereka ati yo barababara cyane ntanabwa ati imfungwa dufungura mu mpimba ntizinyorohereza bansabye ko njya ibintu byoroshe natwe tujya ubugari bugumye kuri aho rero je cyo nsaba
saba afuma mu polisi basi je tujane muhira ngende mvumba naye mvugwa shobore gufungura ivyo bintu ntihasubire kuyugara ikigira kabiri naco shaka nukuri ubutungane bukora akazi kabwo nukuri abavyeyi barabikoze candagenda mu bisanzwe ukungene bimeze mu mpimba haje uvuye gusamba kugira ngo azoguhinyisha muri 48 heures ego usuye mu mpimba ngo haramana amezi abiri bataraguhinyisha mugabo je vyaranyarutse kubera bwaca ari irayidi je vyaciba mu misi ine magistra uve bwabona bw'Imana magistra umwe yariko aranyagiriza nshindiri niwe yanzaniye liberté provisoire ati wewe urarekura cyambwiye ati mon frère pole sana ati jewe aya mandi mu kazi ni kujya nkora ti mugabo félicitations ti ça ntiwemeye muri uwo mwanya wiyumvise gute nawe tuvuze gute ngo félicitations ngo urareku yo tonza ngaho ndasara ndaje mu mimbare urazi mu mimbare ugira vuga ngo barandikuye ugasanga ari umuntu yimariye nk'imyaka nka 10 atazi urubanza rwiwe atazi iki cyangwa se baramwejeje gusa narasohoka we nawe ujumaze ukwezi kumwe ucuza uvuga ngo ngo ndataje abana ashobora guterura n'agatabura kaho kwita mu maso yacha barambwira ati rindira harasaba ibindi procureur yasinya babagurere bindane bazaza kumbwira ngo vyagenze gute agira ati bamaye liberté provisoire bacha barajya ka liberté provisoire acha bayijana ano munsi nyine bayinzanira kubera abandi bambwiye ati liberté provisoire rye bayikuzanira ukamara n'umwaka utarasohoka mugaje ubuntu bw'Imana Imana yarakoze abagore baciye baza barayinyaka bataja kunsinyishiriza uwo munsi nyine candaranaje totarotage bakunzi ba Kejo Media uyu ni Dive twariko turavugana mwamwumvirije neza guhera ku ntango uko Imana yagiye imukorera ibitangaza ndetse bijya bintu yari yivanzemwo bivanye n'ama stress abibadondaguriye araja no mu mpimba ariko Imana irakora ivyayo arasohoka Dive uwo umaze gusohoka utashe muhira ikintu ca mbere washitse ukora cabaye igiki urumva rero warumaje ngo mvuye ikintu umaze gusohoka mu gasho ikintu ca mbere washitse ukora ushitse muhira cabaye igiki ni bya bindi nyene man ikintu ca mbere nakoze ngisohoka indani ego bari rupapuro bagwa rukerekana yuko utashe rujya niko naciye nkoresha mu kurondera amahera mbanze ngende kuyapora naciye nja muri ville ucu utangura kurushisha nama nahagarika umuntu nkambwira ati boss je urumva ndi umunyagitega rero nahora mu mpimba n'urupapuro nguru ukasoma ati wa nivyo asohotse ubonye nati je urumva rero simfise ingene ndi usubire Gitega nanje aha nta muryango numwe mfise ngaye Bujumbura shaka wofasha uburyo none ushaka umuntu gufasha iki kandi ndabona vyo muragwati navuye ngwaye ngaca namwereka no mundateba amba kabibona giza ati umuntu ibini ndona toya amahera cyangwa yamviriza rero sindi bugutwari wanje tora amahera abaga hotel ujamwo ejo mu gitondo cufata idugu tayi wanya ati nukuri murakoze Imana bayezagire ndabikora agusubira mu muryango bana ego cambananizaho mwaho nyene ucusubira kandi muri vya bindi subira bari mu Nyakabiga rero bamaze kumva batangura yangeso kandi SOS maze kuvyumva abagenzi bose bankunda basubira kumva ati d'après vyavuyemwo arasubiye niyasubiye bose acagira gutya ati umuntu rero turaheza sasa rero gatonya rero meze nk'uhanura abajene gatoya faites attention man muravyo muriko murakina navyo muravyo muriko murakina je ndiko mvuga ivyo nzi man kandi ndazi ko benshi banzi man ibintu biteye ubwoba ariko kumwe n'umengo ubwenge buri turi nuko n'umuntu aje ahubwiye atera ati wambaye ipantaro icafuye atera abantu sokoje ikanambizi yatobotse natembera muri vie nambaye ikanambizi tobotse natembera n'igipya cy'imbeho gicafuye cuzuinda ipantaro yuzuinda ndani abana twiganye bakambona ufisiga nyine agahagara kama 5 10 kacagenda manuye Marukumva nyeti ibintu akora arambwira n'ivyo none ati kindi ko niyo ariko kubigira impanuro zose wahabwa kuzigira ko cari kibazo bon naba birimo ubunye nta mpanuro nuko je ndakubwije ukuri ego impanuro nayo maze kuzihabwa nyinshi zimwe cyaraga n'umuntu duhura gucya nabwo atumviriza amani atanguye kumbwira ngo urabona rero ngo mani ngo ati nta bishasho gira umbwire ndabizi narabibwiwe ndabizi uwo ni kimwe muri bibiri urampa cyangwa unyime uwo nyima acambwira tugenda baje baguhinja
ngati nje ntanjanje amata amata amafaranga oya Wasaba data yanyama amahera cyo saba rero umva utaraba inyo bya eboro na umuco utinya kudiyara ntujye benshi bakunda kuvuga ngo hanywa ngo amabusta ngo ntibajya ngo ntibajya ibintu bishyushye umva ubutinya ko mu nda huzura hama havudiyara wowe kwanza ikintu cya mbere kiba kiri mu mutwe wawe uzi ko hariho n'abajene benshi nzi b'abagenzi nabagira abo bazi bamaze guhusha amadege bagira bagende hanze hano kujya kuntu babahurira iminota avuga ati mutegereza gushika airport amasaha agaca abanza yiruke arondere vya bintu banza bironka azogenda ari pause ntagende akagaruka gutya famille kavuga ati twe ducererwa hariya kwera umuntu banaenda yanabakira ndege kamusa umva biba byafashe ikibanza ca mbere mu buzima bwawe kibabaje nuko bica vyononera n'umuryango aho ubaye ahabaye umunanywa boost ni umve apana umuryango ahaba gusa ababanyi bose ahaciye agenda hano ikintu cy'umuntu ahaciye abonye telefone iri kwidisha y'umuntu aronona ibintu byose nico gituma kenshi baca bava mu miryango bakaja mwibarabara aho baba ahantu habonye mu buhindi barakwicira abavyeyi bakubonye utanguye kunywa boost babita abajanki mu buhindi ngo barahunga ibisagara bakagenda nkuko jari isororezo usanga bafise agakartie kabo hariya kwera famille zo mu buhindi bagufashe watanguye kubinywa bakumanika ku giti kirekire bakunyonga bavuga ati atuzaniye ibibazo kuko n'umuntu imvire muramuvuza siniko numva amasantre ubonye uzuye amasantre ukaba amasantre za 500,000 800,000 arabajana mu Rwanda ugasanga ariko arabafenta rero bafise n'amaheri menshi kwera rero kwera umuryango bugukunda bagufitiye impuhwe wowe ubwawe ukumva urarushye ibyo ntibiraruhisha kuri gurazunguruka mwibarabara nyene ntaguciriyemwo bimaze kukwankira wewe ubwawe kubiheba ivyo bintu ndetse n'abavyeyi bakavuga ati uyu muntu kweri n'ibintu yaciyemwo arasubiye kandi wewe aho inigiki wiyumvira muri uwo mwanya washobora kuyumvira muri uwo mwanya abavyeyi bariko baratakamba bavuga ibintu nk'ivyo nawe bikaba byanse ko woheba ukabandanya yangeso yes ego jewe ikintu cyaguma kinzanga muri jewe hari isengesho sinari umukiriso no kuja gusenga uramutse bantumbere isengero nabangiye kugira ndabe abantu nza gusaba hana mu masengero agiye asanga ati mama wa boss afise imitima myiza avuga ati ngiye kurama amayerema nza gusaba kugira nironkera amafaranga yes ntiwagenda ku ntumbero yo gusenga oya gusa rero vyahindukirayo nico gituma abantu kenshi abantu basenga kugira ati wewe inguko nyene umeze rimwe kabiri agatima rero karaza rero nkagenda ndumva aho mwabwira ngo Imana irashoboye Imana iragira gutya iki niki byose byo kwanka bose bakakwanka mugabo Imana iragukunda Imana kakanjama nakubwiye ko nigeze kuba nsenga kera rero ikintu nama nkora misi yose nama se waranamvuye muri vende ko natamunya kabiri mvuye kurondera amahera nayaronse ntasi nakunda kuva muri vende nka saa 4 wacu senga uvuga gute isengesho bakunda gukora ari isengesho ntitigera ribura n'Imana yompenyoza no kuri namambwira Imana ati Mana kakaririmbo karakavuga ngo sinzi ukubigenza sinzi nukubikora icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana amen sinagenda kwa nakunda kuririmba nagenda ndaririmba ahandi nkasenga navuga ati Mana nabona ko abagenzi bose bakuye kwa maboko abavyeyi babanitse amaboko famille uriyumvira ati none ati jewe ngiye kubaho gute mugabo rero ikintu kimwe samu no kubwira arico kinanira abantu benshi volonté gushaka man gutabura kwanza ivyo urimo kumva ati ibintu naho ndiko ndego nta bintu naho kuganshikana ndakwiye kubira c'est vrai ku nguvu zacu n'ukuri biragoye ntaco twihurira mu Imana ivuga ati ntaco twishoboza twebwe kandi imbere y'Imana kira kintu n'ibyananiranye birashoboka man imbere y'Imana rero ikintu cya mbere ntuhanura abantu none ntaguciriyemwo
numvise isengesho wakunda kenshi kuba usenga ego ukarisenga ndetse muri wewe aho wari utangiye kwiyumvamo yuko ibi bintu nubwo ubirimwo nubwo wagerageje kugerageza uburyo bwose kubiheba bikananirana ariko warasenga uvuga ati Mana ibi bintu ndi mukumva ati hazogera igihe ndabihagarika. Ego je nategwa isoni kwanza abagenzi ego abo twiganye bamwe ubona wereka mu ishuri bamwe bakujya ugwara ngo nyereke ukabona murahuye afise umwana ikumwe n'umugore aca kupresenta ngo urabona ngo uyunye ngo ni madamu wanje aca abwira madamu yiwe ngo sheri ngo uyunye ngo n'umugenzi wanje twariganye kirakacara ati ngo kandi ngo yarabitora mu ishuri yibuka amacungu abandi bakaza bakabanura dive no kuri kweri wari umubogare iki ariko mu nyuma yaho Imana yaragufashije birahagarara bone n'ubuntu bw'Imana kwera hariho benshi babibwirwa iki mukabo cyangwa kumakaza akantu ko kwikurisana muri jewe akantu ko kwishwanira kigaya kubera iki kweri kibawambwira ngo ufise ingabire nyinshi ngo urafise ingabire ngo yo guhuza n'abantu ufise ingabire kuririmba urafise uraciye ubwenge iki tobivamwo gahita intumbero nziza rero Imana ikintu cya mbere rero uramutse ivyo urimwo wumvise bigushishe ego aho nibaza yuko ari Imana ikigufashiriza aho nyene kwera abajene banyabya bintu bashobora kuza imbere ya umuvyeyi akafuka amagarira ati mandarushe nukuri n'abantu mfashe ndabe ko no bivamo n'iki mwanda gufashika njana muri sante canke ngurira ibinyigira gutya tubizoca bihera umutima ntabiriyo ararusha arumvise ko abantu nimba rudusora atanguye kumva nkavuga ati iki ni gituntu kwera imitigito yo kuzuba cyangwa ni misarisho mwibarabara muri quartier barabazi ko n'umboga nambara fashion nanguye kwambara ibintu bisarisha bati tereka nkamufa gacha turagira sambra akabesha ngo cyanye Imana ntirabivye Imana iraba mu mutima wawe mu mutima hari iki mu mutima ibyo kuri Imana yarakugiriye neza iragutabara mu byo wagiye uracamwo byose wabitubwiye nukuri birababaje cyane ariko Imana yarakoze kugiza no masaha ibyo bintu urabihagarika none Gadive niki ushobora guhanura kuko turabona hari ugwaruka rugitwagwa n'ibintu nk'ibyo wewe waciye hari ugwaruka uno munsi rukigenda kwiba rurondera amafaranga yo kugura ivyo binini bibasinziriza yo kugura ayo matabi izo nzoga zikaze ayo mabusta uri kurumva bikabatwara bikabagira abaja none abantu nkabo niki ushobora kubahanura kuko wewe deja warabiciyemo byose urabizi niki woshobora kubahanura abantu baba bacitwara mu bintu nk'ibyo ico nyene nico nari shaka nico numva hanini shaka mavanura abantu benshi mugabo ndi mu bajene gusa umuntu wa mbere no hanura umwana akiri muto ego mvuze umwana akiri muto simvuze umubebe canke iki mvuze umujene aciye ubwenge 16 ans kuduga kwera ubunye n'abana bato barabinywa nshaka guhanura umwana agitangura kunywa itabi eske iryo tabi uri kurinywa kubera iki iryo tabi utanguye kumenya igituma uri kurarinywa byo gufasha kugira urihebe eske urazi ko iryo tabi hariyo abo ryagwaje hari abo ryatumye baja mu bindi ntanguye guhanura umuntu ari kwanywa itabi ko yoriheba bikiri hafi yorihagarika ritaramujana mu bindi kubera ikintu cyose kigira intango ufite nta ibaho iguma kuri habaho ingazi ya mbere hakabaho n'ingazi ikurikira twese twaduze uko nta n'umwe uzokumva ngo yagurukiye ngo kuri boost cyangwa yagurukiye ngo atahereye kuri bita ko ari ibito by'amatabi n'umwana ahera azagenda arakura akagenda aragira ingeso rero uki hafi utangura itabi mon cher ami mon petit frère cyangwa mon grand frère ebana garukiriza ngaho kuko itabi irabakro bikanka kuri heba rero wo utangura itabi baza ngo no gangster utangura ugiye mu kirori murahije ama examen ngo ugiye umugiye kuryoherwa ubonye umugenza arinyowe ati no ansarisha turi kumwe n'abakobwa babone yuko abantu bagenza byo ko naje nako ndarinywa no uzoza kubona ararongere haheze igihe wabinyoye igihe kirekire uzoza kubona ati kumbi yo menya nkari yo nemera nkasarika ujya munsi je nkaguma ndumubono kwa cyo kwitangura umubono menda kugira hakiri kare uzova kwitabi
itabona umengo nta birenze uje kutandukira ku bindi uja ku rumogi urumogi c'est vrai ibintu by'ibinini ubunye mengo byaravuye ku isoko yego rero ukiri hafi ukiri ku itabi nakubwiye nta iba hitagira 2 utegerezwa kuzoduga zo kumva uzumwita wumve ntirigukwiye unywa inzoga wumve ntizigukwiye je ku rumogi wumve ntirigukwiye n'abajene benshi ndiko ndabona ntari niteze ko bogiye muri ayo mabooster bariko barazinga rero nk'impanuro nobaha man narabiciyemo ndabizi sana kandi nta ciza na kimwe kirimo ukuri ukiri hafi ukiri kwitabi kuko itabi rizogana rikunanira guheba ucuwa amafu usanga ugiye ku rumogi n'ibindi rero nariko mbwira abakiriko baratangura nohanura rero n'abandi babirimo hari abavuga hariho ngerageje gukosora imvugo z'abantu bamwe hariho n'abavyeyi nk'ubu bihebuye bamaze kubwirwa amajambo menshi ngo ntibikunda ngo booster ntihebwa ngo ibiharuro ngo vyakozwe n'abaki no nta kintu cyose gifise intango kikagira n'iherezo mana birashoboka mugabo ikintu kimwe wizera imana mana famille iragukunda mugabo famille ntishobora je famille barambwira ati iyo vyakunda twotanga amahera ngana gutabagenza ati two kwegeranya amahera niba ari urushinge bo gutera hamuka biheba malheureusement nta ruhari ntibikunda umuntu wa mbere akeneye kuvyanka hama famille kakimufasha muri yo ntambuko iki ni wewe man murabizi ndazi benshi murarushe benshi mananiwe amafamilie amaze kugerageza muravugwa muragira abavyeyi baratuntuye hari abavyeyi baja mu madeni hari umuvyeyi baravye abana babo kuntu banewe bikabasiga akemera akaja mu ideni agafata ideni kugira aje kukuvuza ugasesaguza umuvyeyi uziko mu mutima we atabirimo mana mureke kubesha abavyeyi yakubasesaguza banza uwimviye wenyene uwumva ati jewe ndavyanse biranshishe hama pour du bon wicaye ku muvyeyi mbwira ati ma jewe biransa vyankiyaha nshaka iki nshaka kubiheba byansa kandi abavyeyi nabo nukuri twese vyakunze inshuti zavuze imiryango abagenzi barakora ibishoboka vyose biranka aho umwana w'umuntu ananirirwa imana irashoboye abavyeyi ntimucike intege nukuri ebana n'ibintu n'urugamba murimwo kandi nivyo imana yabajeje bana yarabahaye umwana hari abavyara bikanga rero mwaravyaye umwana akahaba mugwaneko ntucike intege muvyeyi birakunda birashoboka abajene nabo bihebuye murambona ngandibaza hariho n'ibindi vyitegerezo vyinshi bihari murabazi benshi nabo ntavuze mu izina nukuri ntimucike intege ndabakunda ndahora nabo muri ville nkaburi ico nokora nkaburi ariko no kubasabira bakambaza none ngo wabigenjeje gute ambwira ati man je naritahuye ndashishwa ndavyanka ikintu ca mbere nakibabwiye nico nyene nukwanza ugashishwa n'ivyo urimo ukabona ko bidakwiye ukiga yawe nyene ubwawe yes hama imana iramutse ibona ko uvyanse hama bigakunda ikabigufasha rero ntimucike intege birakunda birashoboka izera imana kandi ndatwara urugamba rukomeye ariko hamwe n'imana birashoboka burya nta kintu nanira imana dive burya yabikoze iwawe urabona ko bitari vyoroshe ni nkuko no kubandi bavyizere yuko bishoboka byose birakunda ikindi naco novuga sinshobora ntubone ndiko ndavuga gucyanye ngo nararangije urugamba no aha kwisi intambara sinibyarore mutwe gusa intambara zose ziba mu buzima zihera ari uko umuntu apfuye specialement rero ibintu byacu nukuri naje nawe wumva ngo narabikize intambara zindi zirahari ndikunda gwana ibintu byinshi rero muze tugwana urugamba rumwe nukuri ndahari yego ndahari uzombona akashaka kumva iko twovugana azombona hose naho nshikare uhanura nivyo nukuri naho nzo ndikunda kora ikintu cyayi cyo cyose ambonye ntagirizo kwitinya zo kuko abantu benshi barababaye dive ivyo bintu nukuri ingo nyinshi ahantu singaha gusa mu gihugu cacu n'ahandi mu bindi bihugu abantu bitwaye muri ivyo bintu nukuri barababaye babayeho nabi abavyeyi barihebuye no kuvuga abana urazi yuko urazi ko hariho abavyeyi bavuze umwana bakamufasha bakabona biranse bacafata soresha ati rero reka je kumuta hanze
rero hari abavyeyi baca bavuga ati reka tuje guta umwana hanze mugabo ikintu kimwe no kwibutsa abavyeyi naho mubuze ngo mutwaye iburaya umenye igikuru cyo kumuhindurira mirie ngo umuvanye muri mirie ngo y'abagenzi ngo baramenyeranye ngo mutwaye ahandi ngo iburaya canke igikuru ni cyagiye atwaye muri we yego uramwerabanyije umutwaye mu kindi gihugu mugabo abifise muri we rero igikuru cyo kumutwara ahandi igikuru nuko uyaga abavyeyi no gumona aguma yiba yonona agira ibiki nibiki ari mwibarabara musangeyo mwicarike muyage aguma abona yuko ukiri kuramwitaho peu importe amakosa ariko arakora uracamukunda hama abajene natwe nta muntu azogusumbira umuvyeyi bajya bagenzi ubona ngo musangira je narababonye ndabazi narigeze no kugwa ndi mwibarabara ndabura uwunjana kwa muganga kandi araho tujyamanye ku ruhande gusa ndababwiye ati ndagwaye bakabona ko ndemvye mwese yavyuka agenda rero nta muntu azogusumbira umuvyeyi nta muntu azogusumbira famille abajene ya ugurukira abavyeyi bayo nubwo muri uwo mwanya mubona umengo ntagutahura ntaguhamahera yo kuja kubigura aragutuka akagushwanya nimwe akanakwirukana n'urukundo man urukundo abagufitiye urukundo kuko abayifuza ico kintu ko cyo kuvamo ko barahangayika nabo nyene yego nta kibagushaka yakushakira ikibi niyo depansa amahera nkajyanye ngo kujyanye kwa muganga cyangwa yumvise nguri mugasho aje ariruka akariha ivyo wivye akagira gucyanye baradukunda rero natwe twige kubakunda abavyeyi namwe mugumane umutima wo kwizera ko bizokunda mwamizeko mwana tant qu'il y a la vie il y a l'espoir kandi abajene mumenye yuko life is a challenge man ubuzima no kugwana nta cyoroshye ndabahebuze rero pardon mumbabarire ntubihebe ngira mpebuze wewe wiyumviriye ngo ubihevye kandi rero urazi yuko abantu benshi baza kubiheba avuga ati kora cyambere ama promesse bamugirira yego bihebe mani tukurunki burayi bihebe tuguha imodoka uzuratwara bakavyemera muga mu mutima wabo bitari wowe ukora nkemerera ibintu aca biheba ko ivyo bintu giri mwemerere rero aciya biheba akabona ivyo bintu ntavyumuhaye directement aca subira handi nyene rero nagira ndababwire ntubihebe ngo bagira baguhibiye nubwo bo biguha ntubihebe umvirize ntubihebe wofumuge manu je nova mbona wabo ndagenda akabinywa bien akabinywa akaza yizanya nka mwana w'icangazi aho ngeze habi cyane ndagarutse n'abaye igicibwa ndagarutse ngo nje kubiheba ngo bampibiye nakubwiye man ni nambara kandi itoroshe ntubihebuze nguje rero ngo muvyera baguhaye ngataje baguhaye ntubihebe uzinguje ngo njogorokana confiance ngo amashanyizere bakiye kubiheba bivuye umutima ubihebe uzi yuko ahubwo nindi ntambara uzogarere confiance y'abantu izoteye imara imyaka myinshi uze wakomeye umutima uvuga ati bizoteba kwanyizera muhirazo buri kintu bibaze ngo nije nagitwaye iki uzi vyujemo kandi courage birashoboka turagushimiye cyane Dive rero nko guheraheza ico mwomenya mutokwibagira ibi bintu byacu ibintu twaciyemo canke ibi bintu bariko barafata benshi harimo ni esprit satanique nubwo tubona umengo ni ibintu umuntu yihereza gutya ibintu umuntu yitera le fait que umuntu aguhanura ikintu ntukibone cyari ko arakubwira urumva kumengo ni ikintu kigufite ku maso kuko niyo ubihevye umengo ni igitambara kikuvuyeko ugasigara ubona ko gutemberanya ibarabara usaba biteye isoni ugasigara ubona ko aho urugenda wambaye ibintu bicafuye bikagutera isoni rero iyo uramutse umenya ko ikintu kiri esprit satanique ntitugwane gusa mu gushaka guheba ngo ujya manki kuvemwo ugacamva umengo manki iheze uzohejeje manki iheze haba ari indi ntambara wuguriye kuko satani canke shetani canke ibilisi ku baswahili iba mambe kuba mizima ahubwo ivuga ati umuntu arancitse iyongereza ibitero isubira kukurondera cyane kugira ikugarukane kandi igwiza inguvu nyinshi kugira ngo ikuronke rero nubwo uba wakize ku mubiri muri esprit canke mu bintu by'impwemu canke iki umenye yuko uri kuraronderwa rero ivyo navyo ntuco bigwanya n'ikindi ngo wabihevye ngo wagiye mu nzoga canke ngo wagiye muri ibi icyambere uja gusenga udasenze mon grand kweri
garanti ntufise ushobora kumara umwaka umwe canke ibiri canke itatu mugabo satani ibilisi doguma ikurondera mpaka mugabo ariko hari hamwe n'amasengesho ibintu biragenda neza aho garanti buyifise vraiment ego rero kuraje Imana ibahezagire tugwana urugamba kandi tuzorutsinda vyose birashoboka ego turugushimire cyane Mr Dive ntahe ego utanze aha twari kuri Akejo Media bakunze bariko muradukurikirana mwamwumvise uhereye ku ntango ivyo yaciyemwo ntivyari vyoroshe ariko arababwiye izo mpanuro muzigendere namwe bikibagoye ego murashobora gutanga ama comment ngaho oye mukavuga ibibabakiye ndetse Dive ariho uwari we wese yo kwifuza kuganira nawe amuhe inzira z'ukuntu nyene byagiye bimukundira arashobora inyuma yuko adukurikiranye arashobora kumurondera bakayaga impanuro Dive araditanze mwazumvise kandi nivyo ego bakozi ba Kejo Media ego uwo yari Dive twariko turaganira aratanze nahe kandi ni nahikomeye ishobora guhindura ubuzima bwa benshi ndetse muri mwese mwarako maradukurikirana mwamwumvise uhereye ku ntango nivyo ngoma mvuga ivyo Dive yaciyemo kugiza nano masaha nta bujanja yakoresheje ariko hamwe n'Imana yarashoboye gutabara iramutabarira mugirira neza ku buryo ivyo bintu bigenda birangira urashobora kuba uriko twumviriza uriko dukurikirana kuri Akejo Media ufise ico kibazo byaranse urifuza yuko wobivamwo ivyo wagiyemwo utazi swate wabigiyemwo na stress ukifuza ko ubivamwo ari impanuro ukeneye ego urashobora gushira comment ngaho umunsi ego hama ivyo zo kwandika bizoba biriko birabashikira bene vyo na Dive ndetse mu mukeneye mushobora kumuronka kumanura aho ushobora kumubona hose urashobora kumubaza ati mon pote byagenze gute wowe byakugendeye gute kugira ibi bintu bijemo hama turabona yuko wagiriwe Imana ukabivamwo azobabwira kuko intaye mwayumvise byose turabashimiye cyane mubandanye mugira sabone mwongera mugira amashare menshi kuri Akejo Media izina ni kwigize Samuel nkuko bisa director nawe turi kumwe na director Zone ariwe ubwo murashobora kumwita Alexon abikora neza cyane kandi turabashimiye cyane.